Bubagra to logi rinani bagwino lukurok khatung laiwi 2021 ni ADC nirbachon, 2023 ni Bidhan Sabha nirbachon. O nirbachon rogo to Bubagrano bebakno yakungni tisaino support khaikha Tiprasarok. Na, tabukbo kebo kebo sai tongo Bubagrano logi ma rwnai hinwi. Na, apoti to kwrwi. Bubagrano to logi rinani bagwino lukurok khatung laiwi 2021 ni ADC nirbachon, 2023 ni Bidhan Sabha nirbachon. O nirbachon rogo to Bubagrano bebakno yakungni tisaino support khaikha Tiprasarok. Bises khai 2018 nirbachon ni pore chini rajyo o BJP IPFT je rokom bhabe sontras ni poribesh toiri khaikha. Sudu Khumulwng amchaio simi se prai 25-26 ta nok horjakkha, swbaijakkha, gari bokhokjakkha. Bibhinno ghotona sara Tripura rajyo je rokom bhabe ottachar khaikha niriho borokni upore. O ottachar theke bachinani bagwi CPM jara khainai rokbo jora kaisa uansuk laikha je na BJP bai IPFT no jodi atkungna hwnkha khai, taile Bubagrano ni yak romkheno chanai, Bubagrano logi rwkheno chanai. Karon CPM prai 25 bosor ektana sorkar tongmani yagulo borok bibhinno bhabe tamnai, bises khe IPFT Tipra Mothani prolobono kwlaiwi CPM ni bisingbo onek khanikta wng phano sangothoni durbolota, bibhinno oroi poroi, ei somosto ghotonani bagwi borok ekta uansuk laikha je na chini Bubagrano ei somoyo Tiprasano safeguard ri mannai, rokha khai mannai, Tiprasano phiyogwi mannai. Hi, chini Bubagra Tipra tamnai Congress ni jokhon vote o bachao, bini bibi jokhon vote o bachao parliament election o koita vote man? Koita vote man? Vote to maya bwla jora bo. Congress ni president wngkha. Bini netritwe vote wngkha election. Kintu vote o to jiti maya, ekta ason se jitinani khomota kwrwi. Kintu Bubagra jokhon puila jati ulo party, chwng sontras khaiya, chwng sontras mukto Tipra snamnai. Aboni pore rajniti dol jokhon Tipra Motha songsakha, aphuru kok wngkha ADC o lorai khaiwi chwng Tiprasani bagwi samung tangnai. 1 taka jodi rang khoros khaikhai, 1 taka no chwng website o ri rwnai, durniti khaiglak, tamhnai chwng bibhinno CPM, Bamfront, Radhacharan Debbarma song, Ranjit Debbarma song, Aghore Debbarma song, borok je samung tangmaya, je khaimaliya, o samung rokno chwng 16 ana chwng khainani bagwi choba khaiwi, lorai khaiwi, nangkha hwnkhe rwjai kobong lamao tubui thuwi lorai khaiwi rang adai khaiwi chwng Tiprasani bagwi samung tangnai. O jorano BJP rok CAA ni kok tisakha, Forest Conservation Act ni ain tisakha, ECC ni ain tisakha, bhoyonkor babe chwng tamnai yangbo Tipra Motha IPFT Bamfront sorkar phaiya sini chirik mokrok khe sanani chesta khaikha. 2026 o jodi jonogonona wngkha hwnkhe Tiprasa 14%, 15% phano tonglak. Tiprasa kwmai thangnai. Tabuk je 20 ta seat tongmani Tiprasa rok bai khatijak, o seat pasta phano se tonglak. Aswk khaiwi uanama sisa khe tisawi mani jorao Bubagra phai khorang rwkha. Chwng Greater Tipraland khaiwi Tiprasano safeguard rwnai norok phaibaidi. Dole dole pale pale chini Bubagrano somorthon khaikha, andolon khailaikha, tamthai CAA ni andolon khaina thangtini sat at jonini khaklamni thwi kochok kha, Dosrambari o romjak kha, bujak kha, tokjak kha, onek kisu oroi poroi khaijakmani yagulo borok safeguard manani bagwi chini bubagrano support khaikha. Kintu tini tamo nukha, thik ase, BJP, IPFT ni sontras ekdike, ekdike borokni je danobiyo ain, o ainno kasunani bagwi chwng phaidi bebakno thansa wnglai lai sini hwnwi thansa wnglaiwi chwng bubagrano support khaikha. Kintu tini tamo mankha, tini tamo nukha, je CAA ni bagwi chwng kwmanani kiri tongmani jora o je CAA ni bagwi chwng bubagrano support khaikha, aboni bagwi chini thwi kochok kha. O CAA se tabuk chalu khaiwi tabuk Rabindra Reang khoroksa IAS officer, bono chairman khaiwi atta jela o atta committee khaiwi tabuk CAA chalu khainani bagwi already ain khai sirikha. Tamo kasuliya chini bubagra? Tamungwi kasuliya? Je BJP CAA ain chalu khaiwi chwngno komornani banta khai tongnai, o BJP bai chwng bahai khe kwrwngnai? Chwng bahai khe kwrwng mannai? Chwngno daio chini riti niti bo rokha wngthung, itihas oitijjo rokha wngthung. Aboni bagwi tabuk porjonto Bharatborsoni Songbidhano kisisa phano je ain ni jaga tongmani, o ain chini je customary khainani ain, custom ni je ain, sompurno bhabe custom tastom somosto kisuno dongso khaiwi tabuk Uniform Civil Code, UCC ain khaiwi chini riti niti custom rokno ekebare churmar khe sirinani bagwi je BJP ain khainai, o BJP bai chwng kwrwngnai? Chwng bubagra bai kwrwng mano, BJP bai bahai khe kwrwngnai hwnuk. Ar o BJP bai se chini bubagra jodi kwrwngwi sorkar khai tongkha hwnkhe, taile pore chwng taile mane tamung sinai ba bubagrano somorthon khaima mane BJP ni CAA no somorthon khaimani, bubagrano somorthon khaima mane UCC no somorthon khaimani, bubagrano somorthon khaima mane tabuk ei je Forest Conservation Act ni bisingtwi je tabuk international border elaka theke 100 kilometer ni bisingo je patta manjak tongbaimani prai 1.5 lokho kasakasi, o pattano tabuk o karjokor khainani bagwi je ain khaimani, hwnkhe chwng o ain no manwi nama se kwlainai. Chwng ta haino naimani. Tripura rajyoni lukurok bwswk khatung khajang lai laikha 2023 nirbachono BJP no mechenani bagwi phaidi, BJP ni birudde somosto shokti, somosto rajnitik dol thansa khai chwng vote o bacha laisino. Tini o jora jodio aphuru Maharaj saka, chini bubagra saka bo gul mane tamo hwno last fight. Tamni bagwi last fight chwng kwmanai 2026 o hwnkha khe jonogonona wngkha hwnkhe chwng kwmanai, chini ha kochoknai, chini odhikar kochoknai, kajei o lorai o chwng jodi jidi manya hwnkha khe taile pore dongsoni kinaro Tiprasa thang sogwinai. Bono kirijagwino chwng thansa wnglaiwi vote o bachanani bagwi chaitok laimani. Ar o jagao chwng Ganamukti Porishod CPM theke saka, sudu last fight ya, obo Tiprasani bagwi bo kaisa golden fight. Kaisa golden fight. Rangchakni golden fight, golden chance chini tongmani Tiprasa mukhyamantri wngnani. Jodi 18 ta 19 ta chini bugrasong dolno rwnani bagwi gosi laikha. A dino jodi 17 ta 18 ta jodi bugrasong dol jidi kha hwnkhe, CPM Bamfront jodi 20-25 ta phano jidi kha hwnkhe, tini mukhyamantri hoitoba bubagra wngkhamo, hoitoba tabuk chini CPM ni rajyo sompadok Jitendra Chaudhary wngkhamo. Sabo siting rangchakni maikhwlani sakha ba. Tini je BJP chwngno oroi poroi khai tongkha. Tiprasa elaka mane tamo? I chini bubagrasong sorkar phaimani yagulo tamo mankha ba chwng? CAA ni jwngjalo kwchakha. UCC ni jwngjalo kwchakha, forest patta manmani je odhikar, o odhikar o jwngjalo chwng kwchakha. Siklarokni thinang belai khe mwnakni jwngjalo chwng tabuk kwchajak, chakri kwrwi, bakri kwrwi, ja kisa misa chakri tlangnani jaga khaima bo, oro bo Tiprasani bagwi jaga kwrwi. Aboni bisingo se tabuk kaisa Tiprasa Elaka College, kaisa ITI College, kaisa haspatal, kaisa block, kaisa subdivision, kaisa judi yasi tisai obola kaisa khom khom bo Tiprasa Elaka khaikha hinwi sanani kunu jaga tongo? Je BJP hai khaiwi tamnai Tiprasa elakano deprive khai tongo. Chwng o BJP kwrwngnai, o BJP kwrwngna bagwi chini bubagrano chwng phananai. Tabuk bo chwng, he, BJP ni biruddhe lorai khaina hwnkhe, CAA ni biruddhe lorai khaina hwnkhe, tabuk bo jodi naikha khe Tiprasa bebakno thansa wngwi oro bibinno tai onnono rajniti dol bai mililaiwi chwng lorai khai mano. Kintu je BJP chwngno ekebare mwnakni jaga tlang thanani banta khai tongo. Chini nokni bwsa bwtwi chakri bakri kwrwi, tablet chalai di, oroi poroi wnglai di, tamo hwnai hajar hajar chwla sikla bwrwi sikli rajyo samung kwrwi, chakri kwrwi, bakri kwrwi, phatarni rajyo thanglai di, 1 lokhoni upor tabuk phatar rajyo tini chini siklarok samung humung tangwi thangnani banta wngwi tongo. Kwtal khe silpo kwrwi, karkhana kwrwi. Bahai khaiwi o BJP no phananani bagwi bahai khe chwng bubagrani logi rwdi, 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 rwdi hinwi sama bai ba bubagrano 100 bar logi rwi mano. Jodi i jwngjalni biruddhe jodi bubagra kubui no kharwi lorai khaikha hwnkhe, 21 ADC nirbachono Tiprasa bebakno prai 80 bhag Tiprasa bubagrano support khaikha, 2023 o bo khaikha. Kintu tabuk i BJP je lama twi himwi tongo, o lama twi BJP no phan kwrak khainani bagwi tabuk borok Khristan ni upor akromon, thuruksa rokni upor akromon, sara deso je tabuk tamo hai Waqf je songsodhon ain khaikha, tabuk Khristan rokni sompoti tamnai girja seknaini bagwi je ain khainani bagwi chaitogwi tongo. O jaga bachaui chwng BJP no chwng rokha khainani bagwi bubagrano logi rwi mano, rwnai. Ang sanai naio takhorok bukhorok. BJP ni i raida chayani biruddhe lorai khainani hwnkha khe bubagra jodi tabuk bo bini biruddhe lorai khainani saktarwi jodi phaikha hwnkhe 100 bar bubagrano support khaimano, logi rwi mano. Kintu CAA chalu khainani bagwi, UCC chalu khainani bagwi, tamnai forest songsodhon ain chalu khainani bagwi, chakri bakri khosor rwnani bagwi, tomung chamung chini custom pastom somosto kisu dongso khainani bagwi BJP no chwng kunu dino kwrak khaimaya. Kaje aboni bagwi kha gwnang takhuk bukhuk rokno chwng mo ang koinani muchungo, sanani muchungo je na bubagrano o jaga theke jodi kahogwi kubuino lorai khaina hwnkhe 100 bar wngnai, kintu BJP ni phanno kwrak khainani bagwi bubagrani logi tongwi sorbonas chwng khainani rwi manya, obono wngkha kok.